Утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Раҫҫейре юрату, ҫемье, шанӑҫ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява ҫемьен чӑн-чӑн управҫисене Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫирӗплетнӗ. Ӑна темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫланӑ пулин те, вӑл чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫак кун нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чыслаҫҫӗ. Уява пухӑннӑ мӑшӑрсенчен кашниех телейлӗ те пуян. Вӗсем чылай ҫул пӗрле пурӑнса юратӑва упраса, ҫемье ӑшшине сыхласа хӑварма пултарнӑ. Пархатарлӑ ывӑл-хӗр ҫуратса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫитӗнтернӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхне тӗреклетмешкӗн сумлӑ тӳпе хывнӑ мӑшӑрсем юратупа шанӑҫшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Канаш хулинчи Вячеславпа Нина Игнатьевсем те пулчӗҫ. 52 ҫул пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Тӑватӑ ывӑл, тӑхӑр мӑнук. Пӗр мӑнукӗн ача пур, вӑл пирӗн кӗҫӗн мӑнук пулать ӗнтӗ. Йыш пысӑк пирӗн, хамӑр кӑна пуҫтарӑнас пулсан та пӗр 20 ҫын ытла пуҫтарӑнатпӑр. Чи малтанах пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлес пулать. Юрату, малтанхи ҫулсенче юрату кирлӗ. Кайран юрату вӑл кӑшт айккинелле пӑрӑнать вӑл, мӗншӗн тесен куҫать ачасем ҫине куҫать. А пӗр-пӗринпеле ӑнланма лайӑх мар самантсем пулнӑ чухне пӗр-пӗринпе калаҫса илме пӗлес пулать. Вот ҫав кирлӗ. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем ҫемье ӑнӑҫлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе чылай ҫул пӗрле. Ҫавӑнпа ҫемье пӗлтерӗшне пысӑка хурать. Иван Яковлев патриарх та чӑвашсене халал панӑ май ҫемьесене мала хума чӗннӗ. Ҫемье халалӗсем чӑвашсем хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫав тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхланакан шанчӑклӑ хӳтӗлев, тенӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.